Das isch kei Marathon z'New York. Und keine in Berlin. Au z'Stockholm nit. Und nit z'Paris. Und keine z'Aberdeen. S'isch s'ganzi Parlament in Bern. Der Bundesrot rennt au. Die suche, denkt der Zaster, für die 13. AHV. Gell, Karin, as du boxe tuesch, das hilft dir gegen Stress. Der Stress kommt von der US-Zöll und unserer UBS. Das Boxen isch genial, nur schad, hesch du nit au dran denkt. Ein Faden gradi gradi hat beim Donald Trump schon gelangt. Z'Amerika 10 Johr lang gelebt. Im Staate Tennessee. Und Sonntagsmenü. Immer. So ne Klarhuhnfedervieh. Jetzt könnt nicht davon hüppere. Das Chlor isch doch kei Gfahr. Wir haben nie Halsweh gekriegt und erst noch gratis blonde Haare. Summ, summ. Brumm, brumm. Ein saublöds Viech fliegt ständig umeinander. Ein Fliegen hat schon lang. Und das Viech klebt an der Stubenwand. Bestimmt war so ein Datscher-Ding auch gegen Drohnen toll. Doch die vom Schweizer Militär. Die fliegen nicht einmal. Seit 3 Stunden rennt er quer durch die Stadt. Im Globus sucht er auch. Das war das allererste Date gsi. Heute mit dieser heissen Frau. Doch weil ihr Handy spinnt und sie sich nicht mehr verstanden haben, hat er nicht mehr gehört, bei welcher Baustelle sie sich treffen werden. 9 Monate später. Hast früher noch die Windeln, die aus Stoff, noch gewaschen? Voll mit Gack. Gehst heute die Plastikwindeln einfach fort in den Abfallsack? Die Frau Meier braucht die stoffigen. Weil's ihre Klein so will. Der will kein Pampers, nie. Das ist sein USA-Boykott. Ein Morgen sagt zur anderen. X-mal han ich probiert. Der stechet's Nacht im Bett. Es geht nicht. Ich bin total frustriert. So schwierig, schleimig, kannst nicht landen. Es wird mir schlecht dabei. Drauf meint die andere, lass den grusig Infantino sein. Wir bleiben beim Fußball. Ne? Jawohl. Ihr Fans vom FCB. Wir sind viel zu lieb und viel zu naiv. Brutale Gewalt. Viel mehr Krawall. Radau. Sind aggressiv. Tüend sexuell belästigen. Dient drohen. Bschisset fies. Lönd Sau ab und ihr kriegt auch. Der FIFA-Friedenspreis. Halb tot im Regen liegt der Schneck. Sie Häusli, total hin. Er fragt sich noch, warum Verdeckel trifft's ausgerechnet mich? Es braucht nur so einen Dobel, der einem von der Seite rammt. Jetzt geht's mir wieder die ganze Welt, wenn die ein voll vertrampt. Lebst auf der Strasse. Hast gar keinen Stutz. Sozial bist längst K.O. Hast lauter Schulden. Arme Sau. Wie ist's nur so weit gekommen? Verlumpen kannst du heute schambar schnell. Viel schneller, als man denkt. Ein Jahr lang zweimal täglich durch Birsfelden fahren langt. Schöne Fasnacht.